Déi Lénk si fir eng Stäerkung vun der Demokratie, an dat op verschiddenen Niveauen. Déi ronn 40 Prozent auslännesch Awunner solle mat den nämmlechte Rechter kënne wiele goen a kënne gewielt ginn, wéi Lëtzebuerger. Et muss ee sech och d'Fro stellen, wéi een déi ronn 40 Prozent Frontalieren besser un de politeschen Entscheedungsprozesser zu Lëtzebuerg kann abannen. Schlussendlech muss eist Wahlrecht och de Jugendlechen ab 16 Joer eng Stëmm ginn, fir datt si iwwert hir Zukunft matbestëmme kënnen. D'Wale si wichteg, mee d'Bedeelegung vun de Bierger an der Politik muss méi wäit goe wéi all 5 Joer wielen ze goen. Dofir ginn et verschidde Méiglechkeete vun der Participatioun, méi heefeg Volleksofstëmmungen oder d'Bedeelegung vun de Bierger fir um lokalen Niveau Prioritéiten ze sëtzen. Do ginn et gutt Beispiller, wéi zum Beispill de participative Budget, dee mëttlerweil a ville Gemengen a Brasilien mat Succès ëmgesat gëtt. Dat ass eng Méiglechkeet, fir d'Transparenz a Rechenschaftspflicht vun de Politiker an an der Administratioun ze erhéijen. Och an de Betriber ass eng Demokratiséierung an eng méi staark Participatioun vun de Beschäftegten dringend noutwendeg. D'Matbestëmmungsrecht vun de Personalvertriedunge muss gestäerkt ginn, fir datt si eng besser Kontroll an eng besser Verhandlungspositioun hunn zum Beispill wann et ëm Entloossunge geet. Eng Stärkung vun de Rechter vun de Personalvertriedungen ass wichteg zu Lëtzebuerg, mä och um europäeschen Niveau. Insgesamt si mir fir eng Stärkung vun der Demokratie vun der EU an hiren Institutiounen. Et gëtt héich Zäit fir d'Pouvoire vun der Kommissioun drastesch anzeschränken, fir Transparenz an de Ministerrot ze bréngen a fir dem Europäesche Parlament méi Entscheedungsmuecht ze ginn.